Moien, ech sinn de Bob, ech hu 44 Joer a meng Autoe si bal alleguerte méi al wéi ech. An haut geet et dann ëm mäin 1970er Datsun 240 Z. Vun Hobbyen ass Auto, al Auto an nach méi al Auto. An mat den Auto an d'Alpe fueren, an den Schottland fueren, wou och ëmmer, eng gutt Zäit mat Kollegen a Perséinsgespréicher. Sinn u sech mäi Liewe laang mat a ronderëm Autoe grouss ginn. Op Oldtimer selwer sinn ech elo e bësse méi spéit a mengem Liewe gestouss, mee ech war bis elo ëmmer begleet vun Autoen. Mäi Papp war deemools schonn ëmmer mat Autoen, Kollege war ëmmer mat Autoen. War schonn als Jugendleche war dat eenzegt Zil war ëmmer 18 Joer Führerschäin an eng Kéier ugefaangen an ëmmer derbei hänke bliwwen. Wisou genau deen Auto? Dat ass ganz, mat engem Saz ganz einfach erkläert, dat ass mäin Dramauto. Dat ass eng Kéier gesinn, eng Kéier dra verléift, en absoluten Dramauto. 10 Joer dervu geschwat, ech hätt gär een an iergendwann opgehal nozekucken, wéi se ëmmer méi deier ginn an ganz aktiv gesicht, no 3 Méint ee fonnt an dat war dann 2015 ass dat da mat deem éischten ugaang an 2020 ass dann nach deen zweeten derbei komm. Deen éischten ass en 1973 er Datsun 240 Z, dat ass dee bloen hei nieft mer. An scho wéi ech dee kaaft hunn, hat ech ëmmer eng Kéier de grousse Wonsch fir e ganzen Auto vun A bis Z selwer komplett opzeriichten. Ech wollt awer och ni drop verzichten, fir mam Auto ze fueren. Also hunn ech du missten en zweete kafen, fir dee kënnen opzeriichten an deen anere kënne weiderzefueren. Bon, de ganzen Auto gouf ganz ausenee geholl, bis op déi leschte Schrauf. D'ganz Karosserie ass eng Kéier an der Belsch bei engem Spezialist komplett gestraalt ginn. Dunn ass d'Karosserie separat bei e Karossier gaang, bei Namur, dee sech just ëm Oldtimere këmmert. Wärend där Zäit souz ech dann hei eben an der Garage an hunn alleguerten déi eenzel Deeler ugefaangen ze iwwerhuelen, nei ze maachen, ze wiesselen, wat wat ebe méiglech war. Probéiert esou vill vun den ale Saachen ze rette wéi et geet. Wat net war, hu mer dann eben einfach Neies kaaft. An déi grouss Zilsetzung war, fir dat Ganzt innerhalb vun engem Joer ze maachen. 13 Méint huet et gedauert, mee sinn zefridde mam Resultat. Al Autoen, well se mer vill méi um Häerz leie wéi e modernen Auto, well en alen Auto huet Charakter. En neien Auto ass fir mech éischter, et huet och seng Daseinsberechtigung, mee dat ass e Fortbeweegungsmëttel. Mat engem alen Auto erliefs de Saachen, mat alen Autoen léiers de Leit kennen. Al Autoen si geselleg, si, deen een Dag gi se gutt un, deen aner Dag gi se méi schlecht un. Deen een Dag fuere se e bësse besser, deen aneren Dag hicken se vläicht e bëssen. Dat ass einfach bei alen Autoen, déi hunn Säiten a Facetten, wat s de op engem modernen Auto halt esou net hues. Ganz vill schéin Erënnerungen, déi s de mëss, wann s de mat Kolleegen esou op den Tour gees, wann s de emol enk e puer Deeg am Ausland ënnerwee bass mat deene Saachen. Mee elo ee markant Erliefnis, nee. Ja, dat ass e bëssen de Problem bei mir. Ech sinn, ech bezeechne mech heiansdo als anonymen Autoholiker. Ech hunn nach Wonsch fir nach ganz vill al Autoen. Ech hunn do eng, eng ganz Lëscht. Mee jo, et kënnt ëmmer de Plazproblem kënnt derbei an de Finanzproblem kënnt dann derbei. Wat awer definitiv an deenen nächste Joren nach eng Kéier usteet, elo vue dass dee gielen Datsun fäerdeg ass, soll dee bloen dann och nach eng Kéier vun A bis Z och nach eng Kéier hannendru kommen. Nieft mengen zwee Datsunen hunn ech dann och nach 3 aner Oldtimeren. Dat eent ass e VW T2A Westfalia Camper. Deen hu mer un sech, hunn ech dee mat menger Fra zesumme kaaft fir Familljenausflich a sou weider ze man. Dann hunn ech nach vun 1975 e Fiat 128. Deen huele mer fir alles wat Oldtimer Rallyen an der Groussregioun ass. An dann mäin Alldagsauto fir déi salzfräi Zäit ass da vun 1988 en Porsche 944 S. Ech sinn absoluten Autodidakt wat dat ugeet. Wéi ech an de méi jonke Jore mat Oldtimer ugefaangen hunn, war einfach kee Geld do fir een ze bezuelen fir d'Saachen an d'Rei maachen oder flécken ze loossen. Huet een sech alles selwer bäibruecht an esou ass eent bei dat anert komm an iergendwann war dann eben enke de Moment do, dat ech gesot hunn, ech maache lo gär enke en Auto komplett vun A bis Z bis op déi leschte Schrauf, ugefaangen bei der Heizungskëscht an opgehal beim beim ganze Motor vum Auto. Bon, vum Fuererliefnis hier, et mierkt een, dass den. Auto zwar eng japanesch Konstruktioun ass, mee deemools bësse fir den amerikanesche Marché konzipéiert war, wou en u sech sollt géint MG Roadsteren an Triumphen a sou weider sollt konkurréieren. Dofir ass en einfach vum Banneraum e bësse méi grousszügeg gestalt, sou dat s du u sech och als gréisser gewuesse Persoun gutt Plaz dran hues, ouni der mussen e Knuet an d'Been ze maachen oder all zweeten Dag Réckwéi hues, wann s de dermat fiers.